Mae pobl, falle bydd rai o chi yn gwybod beth yw hwn, falle bydd rai o chi ddim. Falle mae rai o chi yn gael un o'r rhain wedi cuddio yn y tŷ yn casglu dwst, a chi wedi bod yn meddwl am flynyddoedd i codi fe lan, a falle gael go i ddysgu'r offeryn. A falle nawr yw'r amser, efe? Oes ddim lot o esgusodion, oes ddim lot dyn ni'n neud, efe? Felly, ni'n mynd i ddysgu bach o ukulele. Mae'r ukulele yn dod yn greiddiol o wlad, na, dim Hawaii, na. Gath e populareiso, os mae'n gair Cymraeg, yn Hawaii, yn 1880 gan mewnfudwyr oedd wedi symud o Portugal. So, mae'n rhan o'r lute family, teulu lute, casgliad o offerynnau o Ewrop, ac yn greiddiol oedd e'n dod o Portugal, ond mae'r gair ukulele yn Hawaiian, a mae'r gair ukulele yn meddwl jumping flea, achos mae fel flea bach. I suppose, efe. Felly, be ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i ddysgu. Felly, un o'r pethau mwyaf galed i'w wneud yw tiwno'r peth. Mae dysgu fe yn roedd. Felly, os allwch chi tiwno fe, bydd hynny'n ffab. Os chi moyn gallai wneud fideo arall yn dysgu chi sut i tiwno yn Gymraeg, os chi moyn. Neu, os na, mae'n digon roedd i ffindo ar-lein os chi'n mynd ar YouTube, typo mewn ukulele tuners. A wedyn, y bwriad yw, gallwch chi prynu ukulele tuners, ond falle mae rai ddim dychu fe. Ond y bwriad yw, mae'r notes ar y uke yw G, C, E, A. Fi'n cofio fe fel hyn. Grey clouds every afternoon. Yeah. Grey clouds every afternoon. So y bwriad yw, os chi gallu cael ukulele tuner ar YouTube, typo mewn ukulele tuner, a wedyn symud y pegs yma ar y top i cyd-fynd gyda'r notes i fod mynd gyda'r YouTube fideo. So os mae'n dweud G ar y fideo a mae'r nodyn yn swnio fel hyn, chi angen tiwno'r nodyn yna i swnio'r un peth. Os mae'n gwneud synwyr. Mae hwnna'n mwy galed na actually dysgu ukulele i fod yn onest. Felly, os chi gallu gael y mewn tiwn, dyma sut i chwarae ukulele. Eistedd syth, gan fflat yn y bola. Falle bydd rai ohonoch chi yn llaw dde, fel fi. Falle bydd rai ohonoch chi yn llaw chwith. Sdim ffordd cywir i chwarae fe, lan i chi. Arbrofwch, efe. Le mae rai pobl yn llaw chwith, bydd well yn chwarae llaw dde, vice versa, Trio chwarae gyda'r llaw dde chi, cos y chances are, os chi'n mynd i parti pryd chi'n henach neu beth bynnag, neu chi'n rhwng campfire neu beth bynnag, chances are bod y gitar yn right-handed guitar. So os chi'n gallu, ond beth bynnag sy'n rhoiddach, really, efe. Un rheol, really, yr unig rheol mewn ffordd, gyda offerynnau yw just dim rheolau, a os mae'n gweithio chi, mae'n gweithio, efe. Felly, yw gyda bola, eistedd syth. Wedyn, busau, efe. Felly, ni'n mynd i wneud o'n gyntaf. Bus index finger maen nhw'n gael fe yn Saesneg, felly pointing finger. Mae hwnna'n anghwrtais, so chi ddim wneud na fe. Wedyn, bus canol. Sa'n mynd i siarad mwy o hwnna. Wedyn, bus modrwy, ring finger, os chi'n priodi. Dyna'r bus chi'n defnyddio. Pinky, fel Dr. Evil. Pinky. Neu os chi'n yfed te. Pinky. Wedyn bus bawd. Ond paid o becs gormod am y bus bawd. Mae hwnna'n hitchhiker, bodio, neu jyst wedi iowi pobl mas y ffenest pryd chi'n hunan yn asu fe. Felly, yw gyda bola, eistedd syth. Wedyn, mae'r braich hyn, felly mae hwn yn braich chwith i fi, ond os chi'n chwarae left-handed, braich dde chi bydd e. That was a mouthful, hwnna. Felly, mae hwnna'n dod o dan fan hyn. Gweld? Wedyn, dim ond y bus modrwy lan, the ring finger, just the ring finger up. Wedyn, mae'r bus modrwy, the ring finger, mae hwnna'n mynd ar cuff y coch. Fel chi'n gallu gweld, fi di roi stickers arno fe, felly beth yw cuff y coch, falle chi'n gofyn, efe. Gallech chi copio hwn, croeso chi stopio'r fideo,
Gallai falle yn y description beth bynnag roi esboniad o beth fi'n neud. Fi'n prynu'r stickers yma ar ran y range yn trallon fi'n credu. Felly, sut i chwarae Caffa Coch, sef nodyn C fe. Roech yn dod o dan, bismodroi. Wedyn, y bwriad yw bod chi'n gwasgu lawr y string i'r canol y ffret. Felly, mae'r string yn poeso ar y sticker coch. Chi eisiau cadw i ffwrdd o'r pethau metal yma. Un o'r pethau metal na sy'n dod ar draws fanna, enw nhw ydi frets. Yeah? Mae frets, y mwyaf agos chi'n agos i'r ffret, mwyaf muted mae'n mynd. Mwyaf agos chi'n mynd i canol i ffwrdd o'r pethau metal yna, y mwyaf mae'r sŵn yn dod mas. Felly, bismodroi, chi'n moyn mynd. Felly dyma dim, yeah? Dyna ffret rhif 1, dyna ffret rhif 2, a wedyn ffret rhif 3, fi wedi rhoi sticker coch, Caffa Coch. Iawn? So gallu gweld hwnna. Felly, Uke-bola, eistedd syth. Y bwriad yw bod chi'n gwasgu lawr y string i'r sticker coch. Falle bydd yn brifo tipyn bach, falle bydd yn gadael llinell bach. Os fi gallu... Just llinell bach. Mae bysedd fi wedi mynd yn galed erbyn hyn. Ar ôl cwbl o wythnosau, bydd chi ddim yn teimlo gormod y poen ragor. Ond os mae'n poeni gormod, just stopo fe. Ond pryd chi'n cychwyn chwarae gitar, mae'n gallu bod... Mae'n gallu brifo tipyn bach. Ond y mwyaf chi'n chwarae, y lleiaf chi'n sylwi. Felly, ni'n mynd i trial Caffa Coch, iawn? Felly, roech o dan, bismodroi, ar y trydydd ffret lan, felly 1, 2, 3. Da iawn. A so ni'n mynd i strymo gyda'r llaw na, dyma'r llaw ni'n mynd i strymo da. So i fi mae hwn yn llaw dde, i pobl llaw chwith bydd e, ond newn ni galw hwn strum in hand. Iawn? Strum in hand. Felly, does dim ffordd cywir o strymio, iawn? Mae pawb yn gael ffordd ei hun. Gallech chi defnyddio bisbawd? Mae hwnna'n poblogaidd, iawn? Yeah? A gyda bisbawd, strymio pob string lawr. Gallech chi wneud na. A wneud y to. Chi moyn mynd ar ôl 4. 1, 2, 3, 4 a. 2, 3, 4 a. 1, 2, 3, 4. Da iawn. Cool. So, ydyn ni mae rai pobl yn defnyddio techneg gwahanol falle i strymio. Fi wedi clywed rai yn dweud creu siap fel hyn, fel sort of, fel cylch bach, fel na. A wedyn, maen nhw'n strymio gyda'r dau na. Maen nhw'n galw fe Little Birdie fi wedi gweld rai yn galw hwn. Sa'n gwybod pam, ydy yn edrych fel y deirin? Falle bod mae'n edrych fel cwningen i fi. So gallech chi'n mynd fel hyn. Mae rhai yn defnyddio guitar picks neu plectrums. Fi ddim defnyddio nhw yn personol achos pryd fi'n strymio, maen nhw'n compo mewn i fanna a wedyn fi'n gwario lot o amser yn trio gael nhw mas o'r twll. Beth arall, fi yn personol, beth fi'n neud, fi'n defnyddio cefn y gwynedd, back of the nails. I use the back of the nails i fynd fel hyn. A wedyn fi'n defnyddio cefn y gwynedd y bisbawd, so the back of the nail on the thumb, i ddod lan. Fel na. Beth bynnag sy'n gweithio i chi, ymarfer, dechrau yn syml, dechrau yn araf, a wedyn gallech chi arbrofi ar ôl hwnna. Felly, gyd ni'n mynd i ddysgu heddiw yw Cy, a wedyn tro nesaf gallwn ni dysgu cwrdd arall os mae pobl yn keen, yn rhoi keen. Falle bydd plant ddim yn cofio rhoi keen, achos falle fi bach yn hen. Oedd e'n chwarae i Manceinion pryd o'n i'n plentyn. Dyna beth chi'n neud pryd chi'n neud bad joke. Cool. Felly, dyn gilydd, ni'n mynd i trial Caffa Coch. Iawn? Ar ôl 4, yn araf 10. Cofiwch, Uke-bola, eistedd syth,
A cofiwch mae croeso i chi stopio'r fideo ar unrhyw adeg, zoomo nôl, rewindo fe os chi ddim yn deall rhywbeth. Os mae unrhyw beth chi ddim yn deall, gofyn cwestiwn, falle gallai esbonio fe. Sa'i di wneud fideo fel hyn o'r blaen, felly bach o arbrawf i fi yw hefyd i fod yn onest. Felly, cy ffo coch ar ôl 4. 1, 2, 3, 4 a coch. 2, 3, 4 a cy. 2, 3, 4 a cy. 2, 3. Unwaith arall am loc. 1, 2, 3, 4. Da iawn. Chi wedi dysgu eich cod cyntaf ar ukulele, sef nodyn cy. Os chi am dysgu mwy o caneuon neu cordiau, neu os chi moyn rhywbeth mwy gymleth, rhowch siawt, rhoi bach o adborth, a wedyn na fi ymateb accordingly. Diolch yn fawr.